atkasa khwlai no jungjalok khlaimani hati basani puilani salogo office time ni jora rogobo aro rogo borok rok jungjalok khlaini nangka patimorok tabo kubuni thairok gia nukjagui tongkha smart city ni Chandrapuro no patimoro patimani tangsalni pungo ajorao chikon kotor joto Malkhung tongmarok no kwchawi tongkha lahar kotor aboni bagui no lama rogobo belai kheno jungjalok khlaimani nukjagui tongkha kwchai tongmani Malkhung rokni bisingo rwngnok rokni thangpai khainani bagui bus rokbo tongo belai kheno jungjalok khlaikha srwngnai tei srwnaijuk swnglogio office rokni samung khlainai rokno khobui thangpai khlaini borok rokbo aboni ulo aroni borok rok tei traffic ni samung khlainai rok samungo nokhorma bai a jungjalok khlai kwchalaimani aroni yogui mankha অফিস টাইম তো মনে করেন কার আগে কেটা আইব যাইব সমস্যা মনে করেন আমার আগে মনে করেন আপনার আগে আমি যাবো এমন ঘটনা তো মনে করেন আর কয়লা বই সবাই জানা আছে এটা গাড়ি ঘোড়া চল আর একটা গাড়ি 5 টাকা গাড়ি সবগুলো গাড়ি জাম হয়ে গেছে তার জন্য জামে তো বড় গাড়ি ঘোরাচ্ছিল আর কি তার জন্য জাম হয়ে গেছে ব্যুরো রিপোর্ট চ্যানেল 3